tus yeej nrog tab tsis paub xyoo no nws yuav nrau li cas. Tus hluas nres nroo nqes sam tiaj no ces yog Zoov Rwg Tsab nyob Khib Nywj Txuv na. Tsis tau pom Xaiv Teev xeem Tsej nyob Hmoob Yaj Tuv rau qhov twg lawm, cab los rau pem no, pem no kev tes kev taw nrho paj lug lawm na. Tus nej pom qaij laig tshwm plaws no ces txawm yog Xaiv Teev xeem Tsej nyob rau Hmoob Yaj Tuv na. Ntsia saib yuav nrau li cas na. Ob tug no ntxim yuav nrau na. Nrau kiag. Nrau kiag, nrau kiag, nrau li qhov nej pom na. Nrau luag na ob tug luag. Saib yuav sib nrau na, ua tsis nrau li kiag na. Nrau li kiag. Rất hay, rất quyết liệt. Chú bò từ bé nhưng thi đấu rất hăng. Tsis nrau dig kiag na, ab ncha pov lwm cov nyuj sib nrau xwb na. Tsis nrau dig kiag. Nrau si xwb no. Ob tug nyuj zoo nraug ib yam nkaus, ob tug kub los zoo ib yam thiab, ob tug nyuj sib luag zos xwb. Nrau mas ntshe yuav ua li hais, tas zog yuav sib luag xwb na. Txhob so mas yawg. Tsis nrau dig no, li ko ces tus hlub tau ntshai li qhov nej pom no na. Tus hlub tau yeej li qhov nej pom no ntag. Yog li ko ces Zoov Rwg tus hlub tau yeej thiab na, ces thov caw Phov Yis nyob tim Vib Nywj, nyob tim Vib Nywj tus los nrau nrog Zoov Rwg tus hauv tshav no na. Quý vị khán giả, chúng ta ở khu vực cổng ra vào, chúng ta không lấn vào bên trong khu vực lối B40. Đề nghị quý khán giả ta đứng ở cổng khu vực ra vào, chúng ta không lấn vào khu vực lưới B40. Chúng ta không đứng vào bên trong vòng lưới B40 rất nguy hiểm. Đề nghị khán giả ta đứng dậy, khán giả khu vực ở cổng ra vào chúng ta đứng dậy, không đứng vào bên trong khu vực lưới B40. Một lần nữa để đảm bảo an toàn, đề nghị các quý khán giả chúng ta không đứng lấn vào bên trong khu vực lưới B40. Kab Xaiv Teev, Kab Xaiv Teev tus tawm ces yuav yog Zoov Yim nyob Vib Nywj tus yog nrau nrog Zoov Rwg tus ntawm no tab tom sawv nres los hauv tshav no na. Peb Zoov Yim tus rau qhov twg ntag, neb hais hu li cas lawm ces cab koj tus nyuj txav zog los ntag. Khán giả khu vực cổng ra vào, chúng ta không đứng lấn vào bên trong vòng lưới B40. Ra bên ngoài phía vòng lưới B40. Es cab coj mus nrau nrog Zoov Rwg tus na, nkawd ob tug zoov ib yam na. Ntsia saib yuav nrau li cas. Seb nrau li cas na, cab kiag ib khub nyuj no los rau tshav los na. Nrau me nyuam saib nkaus xwb mas na. Khub nyuj no nkawd kuj yog ob tug. Tus nyuj txho lub caj dab no yog Phov Yim Vaj nyob Zoov Rwg nyob Vib Nywj tus coj nrau nrog Zoov Rwg tus na, ntsia saib nrau li cas na. Khub no ntxim xwb xwb os. Tau nrau ib cuam yeej cas. Raug na, raug me ntsis li na. No cia li xav lawm. Zoov Rwg tus tsis tshua kam nrau Zoov Yim tus na. Kuj tau yeej tej ko tas tab sis mas no los no ces ua li Hmoob hais tias tsis ntshai zog. Mob them.